Panerujussuarmik anguteqarpoq imigassannarmik. Toqussuteqartumik. Uku nipilersoqatigiit. Panerujussuarmik anguteqarpoq imigassannarmik. Toqussuteqartumik. 1970-ikkut aallartinnerini saqqummeqqaaramik nuannarineqaqaat. Nuussuasaqqimmermat aalaasatitsineqartut malunnartorujussuuvoq pingaartumik utoqqaat taamanikkut, taakkua qisuariaataat taamanikkut malunnarpoq ippiusunnersuaq aamma akerliineq. Tassani ilaatigut soorlu uanga ataatama raatiukkut appikkaangat raatiuqqamippilaartarpaa. Sumikkunnik nuannarisaqarluartup Steen Lundip sumikkut pillugit uani aallakaattami eqqartuussissuarput isummertittarlugu isiginnaarluarisi. Uanga imminut isummertaassanik annertuumik imaatinnikuupput, sunniuteqarnikuupput assut. Steen Lund meeraalluni nipilersoqatigiit sumi tusaqqaarpiarpai. Sumikkut pillugit eqqartuinnginnermini imminut ima ilisaritippoq. Ja, tassa uanga Steenimik ateqarpunga, Steen Lund, Qaqortormiuuvunga. 1961 tamaani inunngorpunga. Tamaani alliartorlunga peroriartorpunga. Taava 18-inik ukioqalaarama Danmarkimi atuariarpunga. Taava ukiut sisamat tappuaniariarlunga uteqqikkama Grønlandsflymiilerpunga. Taava sineriassuatsinni aamma sulinikuuvunga ukiut taamannak. Taava 2022-mi tamaani Qaqortumut uteqqippunga maani kommunimi atorfeqalerlunga. Steni 12-inik ukioqarluni 1973-imi atuaqatinilu qaammatini pingasuni qallunaat nunaaliartinneqarput. 1973-imi atuarterpaalussuusiallit qaammatit pingasut, tassami aasaanerani Danmarkimi tikeraartitaagatta. Taava uanga angajoqqaarsiassanik unnukkut neriniarluta taamanikkut TV Aktueltigallarmat. Tassani sunaaffa takutippalikkaa taava ilarput oqarpallappoq: Aa, kalaallit nipilersortartut nuipput. Taava alakkapallallugit tassa imaattoq nipilersuut taava naaleraa. Tassa sunaaffa sumikkut. Tassani tassa siullermik taama tupigusunik annertuumik imaattoq qallunaat TV-ani kalaallit nipilersortartut kalaallisut erinarsortut kakkaak. Taava tassa meeraanermi taamanikkut eqqarsaatigeqqinngilara. Taava uterama taava sivitsinngitsoq tassami taanna Nuussuasaqqimmermat. Aalaasatitsineqartut malunnartorujussuuvoq imaattoq inuusuttuinnaanngitsunik aamma, uanga meeqqat sunnerteqataavoq aamma pingaartumik utoqqaat taamanikkut, taakkua qisuariaataat taamanikkut malunnarpoq ippigusunnersuaq aamma akerliineq. Tassani ilaatigut soorlu uanga ataatama raatiukkut appikkaangat raatiuqqamippilaartarpaa. Taava uanga isertortumik tusarnaartariaqartarlugit taamanikkut qatanngutigiillu taamanikkut. Aamma ataatarput angalasiami qujanartumik imaattoq tassa tusarnaarsinnaasarparput angalanerata nalaani. Siullermik taallaat ilaatigut pisaritinneqaraluarlutik kisianni aamma taamanikkut inuusuttuaraalluni itinerusumik eqqarsaatigerpiaq piarnagit suna pineraa kisianni aamma tiguartilluta pissatsittarluta aamma malunnartumik uanga isummertaatitsinni ilusilersueqatariartortut malugivara. Taama immalik progressiv rocki nutaasorujussuuvoq aamma Europami. Tassumik Danmarkimi aamma siuttuni ilaap allanngueqataasuni taamaattumik malugineqartorujussuupput taamanikkut saqqummersitsimmata, Danmarkimiinnaanngitsoq, Skandinaviami aamma Tysklandikkunni malugineqartut taakku nipilersullaqqissorujussuullutik oqitsummik kisianni aamma ima akkordineraat imaannaanngitsoq. Taallallu taamanna. Paasinngikkaluarlutik kisianni oqariartuutaat ilaat aportittarneq. Tassaniikkamik imaannaanngitsumik saqqummiussisarnerat. Taamaattumik Malik taallioriaasia taavalu aamma Peerip akkordillaqqissusia nipimigut aamma guitarimik. Tassa nipilersuutit taakkua tamarmik tassa pavaniitippai pikkunaqisumik nuannersorujussuarmik. Aamma eqqaalaasora taamanikkut imaat sinerissami angalammata Nuussiaq taamani saqqummertitsereerlugu katersortarfik ulikkaavittarlugu nipilersortut. Taava immikkuullarissaq eqqaamavara, ammukarluni allaffikuliup tungaanut ingerlalluni, siuninni Malik Høegh immaqa imaatumukartoq, Sissikami allaffeeqqamulluunniit ingerlasoq taamanikkut. Taava qanillikannerluni ilassimagaa karsi tupinnaq ilaa taamaattumik ilassineqarluni taamanikkut uanga pikkusussuarsuarsuarlunga. Imaattoq kavaajaanulluunniit taamanikkut eqqaamavara Aliaaq imaattoq. Kajortoq qaamasoq. Tassa taama pikkunartigu misigisaq. Steen Lund 18-inik ukioqarluni Danmarkimut ilinniariarpoq. Tassaniitilluni nipilersoqatigiit sumi itinerusumik tusarnaartalerpai. Angerlarsileraangama sumik appittarakkit. Taava tassani aatsaat taallaat isima paasiartulerlugit aamma kisianni aamma paasilerlugu toqqaannanngikkaluartumik oqaatigisanik arlaatigut assersuusiorneq taanna aallaavigalugu taalliai sanaajusut. Soorlu taalla iluani imminut qiviarluni, ineqatit qiviarlugit, ineqatigiit qiviarlugit, kisianni aamma saniatigut avatangiisitsinni taanna qiviartarnera taalla imminut iluani. Arlalinngorlugu paasineqarsinnaanera taakkua assut taamanikkut tupigusuutigivakka aamma eqqaallattaarlugit ukua taalliortut siusinnerusukkut taamani assersuusianik peqartartut aamma soorunalimi ukunani soorlu naalagiarnitsinni aamma assersuusianik peqartarput. Aamma oqaluttuatoqqat taamatut inuit oqaloqatigiittarneq assersuutinik imaqartarpoq. Tassa tamanna anersaaqassusermik ersersitsisut aamma Malik Høeghip taaliarnermini tassani takutikkaa, alutornarpoq. Uanga aamma pissatsiaatigeqaakka, pingaartumik taakkua ima nangaasumik nigorteruma nammineq ingerlassuunga taakkua. Taava ukua taaliat imaat eqqarsaatigissagaanni soorlu uani innassimanermi sinnattulerpunga salliarnamilluunniit taakku. Ja, inuiaqatigiit akimmi killissimasut ingerlariaqqinneq ajulertutut soorlu immaqa tassani taallugu taava taanna ingerlaqqittariaqarpugut. Ingerlaqqittariaqarpugut. Kisianni aappaatigut aamma nangiartutut pissuseqarluni misigalugu sifilerluni ilaa. Tigumminnittoqarpoq, ingerlaqqikkusuttoqarpoq inuiaqatigiit killiffianinngaanniit. Taamatut uanga tassa taanna takorloortarpara imaattoq. Taava aamma kingusinnerusukkut ukua soorlu siumut isigisinnaassusaa taanna aamma tupinnaanerami taaliamini uani nunaqarfiit nappaqqillugu eqqarsaatigissagaanni ilaa nunat killiit asiunerat atornerluinerami. Taamani takusinnaarallu maannakkut kinguneri uagut misigisaqarfiuvarput, silap pissusaat allanngoriartupiloornerat tassa taakkunaninngaanniit aamma aallaaveqartut annertuumik paaseriarnikuuarput. Uani aamma eqqarsalersitsivoq uani taallami ila nunaqarfiit nappaqqillugu inuttut inuulerluta. Taava qanoq isumaqarpa taakkua marloqiusamik taamanna eqqarserneq. Nunaqarfippiaq immaqa pinngikkaluarlugu ila immaqa qamuuna qaninaassuseq, kalaaliussuseq tassani pineqartutut pimmat. Taakkua eqqarsaatinik ilaasarput. Tassa taamanna ineriartortutut taaliarisartagai isigisarnikuuakka aamma taava uani ingerlaqqinnera imaat suluit. Taanna torrallataq. Aamma pingaartumik aavaap Johan Claus Egelup pattagiarsuarsernerani imalik. Tassa taanna uanga imaannaanngitsutut isigaara. Uani aamma tassani eqqartorneqarami qangattarneq, ingerlaqqinneq, tassani pineqarpoq. Takunninneq immaqa imaat, tassa inuttut ingerlaqqinneq. Kisianni aamma eqqaaneqarluni aallaavik taanna puigissanngilaq. Suminngaanneerfik puigineqassanngilaq uterfiit. Taakkua inuiaqatitit taakku aamma peqatigissavatit. Taalliortorsuup Malik Høeghip taalliaasa isumai Steenip ilaatigut isummersorfigai. Maliup nipilersornermik sumikkunni suleqatigilluagaata Per Berthelsenip Malik Høeghip taalliullaqqinnera pillugu 2009-mi Jokum Nielsenip aallakaatitassiaanit tigulaaralaassaagut. Oqaatigisariaqarpara uanga kingusissorujussuuakka taalliornialerama. Kisianni oqaatigissavara uanga qanoq qummut isigitigalugu Maliup taama inuusutsigaluni imartutigisuni taalliorsinnaanera taamanili. Suli maannamut taalliai assigiinngitsutigut ilinniartitsisutut soqutigineqartut paasillugit isumasiorlugillu pigaangakkit ila imartusaqaat. Tassani aamma alutorivara aallarniuteqaravit inuit arlallit illoqarfittaarsuarnik taasagarput kisianni ateqavikkaluarpoq Qaallorummi illinersiorata. Uanga taanna taallartusaqqaarakku. Immaqa ukiut arlallit atorpakka qalipakkat tupinnartutut ujarlerfigalugu isumaanik. Ullumikkut isumaqarpunga oqaatigisariaqartoq nunatsinni taalliaasut nutaanerusut akornanni tupinnartuliaanerpaat ilagigaat. Tusarlugu taama oqarpallallu qanoq eqqarsarpit? Tassa. Ingasaqaaq. Ima kinaluunniit. Uani taanna atortussaassavarsi aamma. Qanoq taalliariit qanoq eqqarsaatersuuteqarnikuusunik tassa. Ilaatigut qalipakkat ippalukkami Kissarsuut Ulinngaroq tamakkua assigiinngitsut pillutik. Qanoq eqqarsaatersuutigaarlutik taalliarinikuugakkit? Taanna taalliaq imartungaatsiarami, imaaliallaannaq oqaatigisinnaanngilara. Kisianni tassa illoqarfissuarmi inuppassuaqarpoq. Kiserliortut aningaasanillu takutuaraangamik allat nuannaarniutigisinnaanerup imigassartorneq. Soorlu takusinnaasarparput akissarsinerup nalaani qanoq pisoqartartoq. Taava taassuma nassatarisai. Taava taanna anigorniassagutsigu nammineerluta eqqarsaateqartaraarpugut arlaannik. Taanna naatsumik oqaatigalugu. Tassa qaalluni nammineq taava nammineq aqqutissarsiortariaqarpugut, qaallurimik illinersiorata. Peri? Uanga taanna puigunaatsorsuartut pigaara. Erinaq erinniaralugu suliareerlugu tusartikkakku siullermik Kammamma sumikkunnut tulluutsinnagu tusaruminarpallaartutut isigalugu taalliunngilaa, taava USA-miilluni tikileriallarami taalliorsimallugu. Taava tassa taamaalilluni saqqummiussatsinni nuannernerpaanut ilaasutut isigivara aamma malugisinnaavara nipilersornermi uagutsinnut tusarnaartartut pingaartitaasut ilagilluinnaraat tupiginngilara. Illoqarfittarsuaq qangunga iserlugu aniserfissanngilaq matua matullugu ikkavinni pullataavoq erngutittorlua milluaavoq pisoqarpoq eqqumiitsuni igalaaq kilerpunga makkutissaqanngilaq Kissarsuut Ulinngaroq qaammat naasimagami nerrivimmut nippoqqaapput inuit tarnigit pallinneq ajornaqaat nipissaagaat. Nerrivimmut nippoqqaapput ilama tarnigit pallinneq ajornaqaat nipissaagaat. Aalajangersimasut taakku erinnataallat illit suna ilinnut tiguartinnarnerpaavoq sumikkut suliaanik? Tassa una kiisa puiulertorpakkit. Taassuma erinaa uani isumaqarnikoorujussuuvoq imaat. Danmarkimi inuttut ineriikkiartulerninni. Taassuma oqariartuutai nangaassumik nigorteruma. Taanna isummertaasut ila uani ittuukuluinnarnani kisianni oqariarsinnaaneq, oqarsinnaaneq tassani isummersorsinnaaneq. Taassuma taallap pilersitseqataaffigivaa, aammalu uanga nukittorsartarlunga immaqa tunniutiinnangajakkaluarlunga angerlaannassuup naamik ingerlaqqittaareerpunga nammineq sapinngilanga. Tassa taanna taama uani taama isumaqarnikuutigaara. Kiisa puiulertorpagit. Sinnattorissaarlutit. Siullermik takorusullutit. Ilaatigut tusarusullutit. saqqummerniallarput. Taanna qilaatersortut. Iku sikivaat qilaatersortut. Taava tassanngaanniit ikaarsariarluni. Nipilersuuneq ima inuuneq appillugu. Taamanikkut allippaanniillu tikeraarluni illortaagaluarpoq oqarpoq: Aa, tusaavik kalaallit atomimik ikaarsaartut. Taava tusarnaarlugu aamma taanna tusarnaartarlugu. Immaqa aataat iluamik taanna silasilerluni taanna inngertariaaseq qilaatersorneq, iluamik tusaalerlugu aamma soqutigisorujussuaq kisianni aamma itserigisorujorujussuullugu eqqaamavara. Taamaattumik imaattoq tassa taanna ilinniaqqissaarlugu kattunnaaq ima ilinniarlugu. Taava Qaqqamukartarnikuuvunga illuatungaanut innersuup ataanut qeqqunut inuit tamarmik tikippiartanngisaannik imaat, iterlaat tungaanut. Taava orpikkanik nigaliisariarlunga taakku nipikinnerimmata. Taava orpikkanik imaaterlunga taanna ilaarlugu pisarnikuuvunga. Tamaat qulaariarlugu inunnik qanilliseqassanik, tassami ilaa qanilliseqarniat taqimmat. Tassa taama itsernartigisoq, kisianni uannut attuitigisoq taanna, ilinniartarnikuuvoq. Pikkunaqaaq taamanikkut. Pikkunartaqaaq taamatut tusaallugu. Aamma uani filmiliami Inusiilissuit filmiliaani tassa taanna højttaler malinnaasoq. Nuannertumik inuit kikkuugaluartillugit tusaateqattaarlugit arlaannik misigisaanik peqattaarneq taanna filmi assut. Aamma nuannersorujussuarmik ilisarititsivoq sumikkunniinnarnanga kisianni inuiaqatigiit qanoq taanna tigunerat assut nuannerpoq. Tassa sumikkut taamatut saqqummersitsipput siulliullutik kalaallinik rockerpalaartumik. Taava malitseqarput, soorlu Piitsukkut, Inuakkut, Inuikkut. Tassa taanna immaqa sumikkut taamaasillutik ammaassisuupput tamakkununnga rockertartunut. Tassa annertuumik nipilersornerup tungaatigut sunniuteqartorujussuupput. Tassa taamanikkut kalaallisut nipilersulerneq, rockimik nipilersulerneq, nutaaliornermik ittoorunnaarneq, pisoq, taava kingunera 80-ikkunni Aasivik qujanartumik iluaqutigalugu aamma taamanna siammarterineq pimmat. Tassa pisoorsuanngortitaavugut uagut tarnikkut anersaakkullu nipilersornerup tungaatigut aamma soorunalimi taalliornerup tungaatigut, atuakkianerup tungaatigut. Ammaassisoqarpoq, annertuumik tassani aamma sumikkut ammaaseqataapput taamani. Naggataatigut Steen Lund sumikkunnut qujassuteqarluni ima oqaaseqarpoq. Siullermik qujarusuppunga, annertuumik qujarusuppunga, qujassutissaqartorujussuuvunga sumikkunnut, uagutsinnut inuiaqatigiinnut taama sunniuteqartigisimagassi, qujanarujussuaq aammalu oqarusuppunga uanga imaat. Taalliortorsuup Malik, inuiaqatigiit, naggueqatigiit inuit akornanni qaffasinnerpaat ilaavoq. Tassa nersugassarujussuuvoq uagutsinnut, taamatut annertutigisumik tuninikuummatigut. Uuma pisumik pilluaritsi.